ការប្រើប្រាស់ upload ឯកសារចេញពី Google Drive វិញដើម្បីបំពេញនៅក្នុង form អញ្ចឹងលោកគ្រូខ្វែងវាចោលអញ្ចឹងគេឲ្យយើងបំពេញតាមរយៈ Google Form ចេញពី upload នៅក្នុង Google Drive អញ្ចឹងយើងបិទសិនបាទដើម្បីយើង upload ឯកសារបាទចេញពី Google Drive បងអូនចូលមកក្នុងទូរស័ព្ទរបស់យើងមកហើយយើងចូលទៅក្នុងកម្មវិធី Drive នេះកន្លែងពាក្យថា Drive ឬក៏ថាសហ្នឹងណាបងប្អូនឃើញទេឃើញ Drive ទាំងអស់គ្នានៅពាក្យអក្សរអង់គ្លេស Drive ឃើញប្រូឃើញណាអូខេអញ្ចឹងយើងចូលមកហើយនេះគឺជា Gmail របស់យើងបាទ Gmail របស់យើងដើម្បីបង្កើតថតឯកសារបានបាទបង្កើតថតឯកសារបានអូនឃើញសញ្ញាលេខបូកទេតើនៅជ្រុងកន្លែងណាលើឬក៏ក្រោមខាងក្រោមគឺឆ្លើយគូមកនៅកន្លែងណានៅក្រោមលោកគ្រូអានៅខាងក្រោមនេះសញ្ញាលេខបូកនេះលោកគ្រូអុសម៉ៅអុសថាច់នេះគេណាចុចលេខបូកមកដើម្បីយើងបង្កើតថតឬក៏អាប់ឡូតឯកសារឬក៏ប្រើប្រាស់នៅមុខងារផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងដើម្បីអាប់ឡូតឯកសារអញ្ចឹងលោកគ្រូខមមិនឲ្យបងប្អូនប្រើថតឯកសារជាមុនសិនបង្កើតថតឯកសារយកពាក្យថា folder បាទហើយសរសេរមកថាបាទរូបរូបភាពនេះរូបភាពឲ្យចុចពាក្យថា create create នឹងមកបងប្អូនចង់បង្កើតទៀតបងប្អូនចុចលេខបូកហើយយកពាក្យថា folder នឹងមកបាទការងារសាលាអញ្ចឹងទៅហើយចុច create មកឃើញយើងបង្កើតបានថតប្រមាណហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នា2បាទ2បើសិនជាបងប្អូនចង់ដាក់ color បាទចង់ដាក់ color ឃើញសញ្ញាចុច3ហ៎ហើយយកពាក្យថា change color បាទចុចលើ color មកបំពេញ color មកហើយចុចឃើញឡើង color ចង់បាន color ឲ្យទៀតចុចពាក្យ color នឹងមកដាក់ color មកឃើញហ៎យើងអាចដាក់ color បានបាទឬក៏ដាក់ពណ៌បាទអញ្ចឹងដើម្បី upload ឯកសារសញ្ញិកឬក៏ឯកសារផ្សេងផ្សេងពីទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងបានបងប៉ះទៅលើ folder ណាមួយដែលបងចង់ឲ្យវារត់ចូលទៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងបងប៉ះទៅលើរូបភាពហ្នឹងមកបាទហើយបងចុចទៅលើសញ្ញាលេខបូបាទចុចលេខបូប៉ុន្តែលើកនេះលែងចូលទៅកន្លែង folder ទៀតហើយទី1ទៀតហើយយើងត្រូវចូលនៅក្នុងសញ្ញាព្រួញឡើងលើទី2គឺ upload បាទចុចទៅលើពាក្យ upload បាទអញ្ចឹងយើងទៅរកមើលរូបភាពរបស់យើងនៅក្នុងអាល់ប៊ុមបាទនៅក្នុងអាល់ប៊ុមអញ្ចឹងលោកគ្រូរករូបភាពនៅក្នុងអាល់ប៊ុមបាទលោកគ្រូសិលេចមកចង់យើងចង់បានរូបភាពប្រមាណ1បាទអញ្ចឹងយើងធ្វើការរងចាំនៅត្រង់ចំណុចហ្នឹងគឺយើងមានលក្ខខណ្ឌ2ទី1គឺការអាប់ឡូតឯកសារដោយប្រើប្រាស់ Wi-Fi ទី2ការអាប់ឡូតឯកសារដោយប្រើប្រាស់ 4G បាទអញ្ចឹងនៅត្រង់ចំណុចហ្នឹងកាលណាដែលវាមកតម្រងបែបនេះគឺវានៅតែអាប់ឡូតចង់និយាយលោកគ្រូដាក់មួយទៀតវានៅតែវិលវានៅតែវិលខ្ញាល់ឧទាហរណ៍ថាលោកគ្រូយករូបរូបអាហារមួយហ៎បាទវានៅតែវិលអញ្ចឹងណាវានៅតែវិលអញ្ចឹងបានន័យថាយើងប្រើប្រាស់ 3G ឬក៏អ៊ីនធឺណិតប្រើប្រាស់ 4G គឺវាមិនអនុញ្ញាតទេអញ្ចឹងដើម្បីទៀមទីអាប់ឡូតដល់យើងប្រើ 3G បានអូនចុចសញ្ញាព្រួញខាងលើធ្វើការត្រឡប់វាសិនបាទត្រឡប់វាអូនឃើញសញ្ញា3 3នៅខាងលើអត់បងប្អូនមកនេះឃើញគ្រូចុចទៅមកហើយមើលរូបកម្មកង់នៅជូទីប្រមាណបងប្អូនរាប់ពីខាងលើមកដោយរូបនាឡិការាប់មកនៅជូទីប្រមាណរាប់មើលនៅជូទីប្រមាណជូទី5លោកគ្រូបាទនៅជូទី5បាទរាប់ពីលើមករូបនិចនាឡិកាហ្នឹង1 2 3 4 5នេះកន្លែងសិតធីងឬកំកំណត់ហើយយើងអូសវាឡើងមកលើឲ្យដល់ក្រោមនេះដល់ក្រោមនេះដល់ក្រោមនៅត្រង់ចំណុចហ្នឹងគឺយើងតាក់ទិនទៅនឹងការប្រើប្រាស់មុខងារ Wi-Fi អញ្ចឹងបើសិនជានៅក្នុងការកំណត់កន្លែង data usage ហ្នឹងបើសិនជាវាមកទម្រង់បែបនេះហើយយើងអានមកកន្លែងនៅត្រង់ចំណុចហ្នឹងគឺយើងទៀមទាប្រើប្រាស់ Wi-Fi ហើយយើងធ្វើការដកវាមកចុចពាក្យ OK បាទបានន័យថាយើងអាចធ្វើការអាប់ឡូតឯកសារហ្នឹងនឹងបានដែរប៉ុន្តែបើសិនជាវាអាចអាប់ឡូតបានទេយើងចូលទៅកំណត់បើកបិទមុខងារកន្លែងហ្នឹងហើយយើងចាំបញ្ចូលបាទបញ្ចូលឯកសារបន្តទៀតឧទាហរណ៍ទៅគូដាក់ចំណុចហ្នឹងមកទៅមួយទៀតណាវានឹងធ្វើការ loading វានឹងធ្វើការរៀបចំទិន្នន័យបាទអញ្ចឹងយើងបានវិញ្ញាសាហើយយើងបានឯកសារពីរបៀបនៃការអាប់ឡូតរូបភាពចូលទៅក្នុង Google Drive ដើម្បី
thưa vị nghĩa xa form đôi bình chôn ai cả xa nơi không phóng tam để dựng vào trải dưỡng ọt pra nơi không tu ra sạp bỏ dưỡng hình chẳng đập bây chỗ bán dưỡng chỗ tập phong bỏ dưỡng và dưỡng chỗ tập phong bỏ dưỡng được trông phải nhé và chẳng bốn tự đăng phóng tha à với đại dương cập bông tài áp lô chỗ được không được hiếp nè bây sẵn lắc nè ta chi mê ra bỏ dưỡng mùi nà trong khai bốn bốn ngọt ní ọt toàn trăm chi mê con này chẳng đập bây đăng thay dương cập bông tài pra chi mê mùi nà đại áp lô được hiếp chỗ bốn chỗ tử lứ sân nhà rút như một sân nhà khăn lớn nè và chốt máu ôn trên được bờ nè lực rút ra bị tật cân thì ra phần tái này chi mẹ cân thì ra cà rê bồng bấy cà rê bồng bốn e chi mẹ đọt khóng chứng bờ sân dịp ôn rô ọt khơi như thế bàn này tha ôn gặp bông tại pra rồi gặp ôn gặp bông tại chốt tới lời chi mẹ xanh xanh tiền và chứng bàn lực rút khám ơn ôn ôn ngọt nế xôn pra chi mẹ tại muối nửa lỡ cam bởi thi tù sắp rồi bọc ôn bàn hai chi huyến miên ca phôn phôn trở lòng và tại chỗ lục kru chi kru bằng lý lục kru vô đăng ẩm phi ở bình ca pra pra mình chào chụp anh hạ tỷ chân dân tập lập máu ẩm phi áp lốt ai cả xá phi cam bị thi cụ có thải chân dân cho tới lưu bằng thêm ai cả xá và chân dân lên cho tư cả lại nhờ chung rước ai cả xá phi áp cổ rồi bỏ nệ hà dân lên cho tạp phi nâng hài và con tái bởi sân này dân trong chỗ cứ dân chơi từ lưu phản và bởi dương trong chỗ dương chân tự lượng phá hỏi dương thôi ca ô bà nè ô nó chu nè cả bà nè ô anh ấy tìm mũi ảnh lập bông contact bà ô màn chai mắc hơi nhé bà nè lực rút ra chì mê mùi chì mê pi chì mê bay chì mê buôn chì mê pram hay năng e-school hay miên là photo miên rút gặp xanh thịt phần tế lực rút bàn pram bánh mến tha lực rút ra chì mê kênh thê ra gà rê bồng bấy gà rê bồng buồn chẳng dương mơ ta chì mê gà rê bồng bấy gà rê bồng buồn nơi chu nay càng chuyên cái đá rí có sát đàm ta chú chú lời chuyên cái đá rí có sát đàm hàng sát đàm ba nơi kháng hàng sát đàm chân dương phát từ lưu kháng hàng sát đàm nâng màu chân dương mơ biệt bảy thì mũi miên mai dry miên xe viết miên start set bà chân cho tới biệt mái mai dry nè chúng con phong khơi nhé khơi lực rú áp lôn ai kia sát cho tôi cái lấy thọt càng nghe sả lá rồi có thọt rục hiệp tạ nà đấng thọt ở kế thọt mùi nhá rục hiệp bà tớ cứ thọt rục hiệp nhưng cho tớ lực biệt thọt rục hiệp khơi nhé khơi rục ghế bà chân dân trong nhà rút tiền bay nâng tật can áp lột phản và chân dân pha tật lơ rút mùi sân máu và dân chơi bia tập tốc tục là cứ bị áp lột sân và bị áp lột và tôi bị áp lột hay dân chơi bật thêm ai cái sạp đi các bạn này và ta bị đào sân bị tờ gái và bị đưa ra tại internet và internet thì miền bánh hàm tình tụi và chân lực rút khoai dân lực rút khoai dân lực rút bị trôn mà đó bay làm đòn và chấn cho từ cái lại chụp rớt dục biệt tập pháo và nè thì muối tổ máu dân cho biết bằng tham ai cả xa tiết và cho máu cho sản lực tí phí và cho máu cho sản lực tí tí bầy và chấn lực rưu miếng bầy sản lực và nè bầy sản lực hai bằng tổ máu dân cho biết tập tốc tốc là chấn viên đang upload và viên đang upload chỗ phần tái dân tới đánh khơi muối này bầy và này thao vì upload mà đón muối mà đón muối lúc ra tại này bấy tớp dương ái cho đặt bằng chuốn trong lại bàn chân toàn nó con phong phi được biết này cá upload bà ai cả xa phi Google Drive cho một nóng upload ai cả xa Google Form và chân lực lúc nhau tầm nó link này bà nhau tầm nó link nâng muối ao phong phong xe screen hay lực lúc nâng phí nhất mơ phi được biết này cá pra ca nghi rồi bọc ôn được không tùy dụng này chân lực rưu sana oi ôn mà nét mạng chật đầm bây bằng hà chân lực rưu đại sĩ kiếm lực rưu nhà bà nhà tập nô linh đi muối bà chỗ tờ cắn ôn bốn thư bà ok ta ok ta ok ta dương chỗ tờ cắn Google Drive bà liên nâng dựng tộc xanh đấy dựng cho được nông của quả trai và dựng xanh và
dừng vi bịa tạt trai các bạn nó chốt nơi sinh nhan này các bạn vừa bịa tạt trai máu nằng chốt máu hay dùng một cái thoát ai cả xa sân và nằng nhưng mình chốt vào nhóm mai lực được và một tay phôn một cái thay mây mùi đã bây ở mất phía dương bản tầng anh ấy cứ bao nền lưu thép có đôi chiếc computer và chốt bịa tạt thoát mây và hay vi vi dùng nón trường nơi toàn người ná ơi đã tuần khinh luôn. Ok nè, mỏi get slow và ok ta xe trong nón chương mùi máu ôn trong đại trong nón chương ấy và mà đặt clay clay máu nằm bên nghi dưới ao bồn bồn đặt tới cột đằng pì bị cá trâu là bà nà dương trong đạo được phê rồi cơ ai cả xa trâu dương thương mấy trâu bà double click lưu vía rồi cơ dương trâu tam vị thi mũi tiết các bạn này bà double click máu nè double click bà upload rồi cập tốc ai cả xa lại bà chứng bồn vô được phê mũi sẽ lắc máu ưu tay vô mà sẽ lắc máu và đã bây giờ dương chúa lươn chăm phê dương ăn vọt cho mùi lực rùi cừu và chăm dương chết ra đã mà sẽ lắc mà rút ấy rút ta chia thì mất tầm nàng sao này và phải lưu viên hãy dương chúa biết thằng open và rồi máu cư viên đang áp lô đòi ô tô và nó cứ tiện tin nâng cao pra tablet rồi cả iPad rồi có computer và nó cứ bị được biết mấy cái áp lô ai cả xa cho từ nông của con trai và ok, chẳng phôn cho từ form và phôn cho từ form á dương tộc viên tới dương cho từ form mà dưỡng và cho từ lại mít máu chuyển lưu form mà dưỡng ở đây form đây là cụ áo tầm nó link mấy nhá và ok, phôn phôn đã tay tiết bình nhật mơ nó áp toàn trong chậm nói bí rập áp lột phá cứ phôn ai su xong đồ bàn và áp tầm lấy đạm mùi phí bay bôn pra máu ủ tờ hoa sân tớ và phần tay hát lấy bôn bôn tầng ngọt nít trời tại đạo bàn cho bà luôn á xong con ưu tờ hoa đôi lực rù bà nơi con đời ca bồng riêng đang bây ở chắp bàn dô lúc căn thịt cho bà hề ok chẳng bồng pinh phết à bồng pinh thân á bà ấy chết nếch được gặp việc bón tòa bà thích lưu chụp lời bà tòa máu cứ nộp lại hết pha bà ok chụp máu bà ok chạy mai trai của ban bà chạy mai trai dương mưu từ lưng bịa ở bờ dương phó bà dương bà cà thọt thọt cho mùa ấy dạt rô thọt ở khơi dạng mày ấy bơ cái này lại năng ọt ọt cá tới dương châu tới cái lại nhà mai trai thằng mà đong tới đầm bay dương phơi cá này dương châu là cái lại nhà upload file bên vinh máu và dương châu lại upload file vinh máu ok pra, browser thay mấy cái bán nè ở từ chim mui nâng browser và nè gmail đại phong gặp phong gặp pra nè gmail này khẳng lừa nè nó tới chụp nam chim mèo luôn anh để pra form phong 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 ngọt ní và ok nè bữa sau này không cả này crew còn ao dùng bấm pin email dùng tới bấm pin email cho và ở thế cùng chạm bài bấm pin thế bấm pin để tới bắt lấy cho cầm mà và mỗi bọn ngọt ní cái phong thì pin nhất mưa là mất thiện dương bấm pin thế bờ cái phong thì mới đã ao miệt đầy mùi đó bạt tay ngọt ní mùi nữa mấy cụ đang tháp ôn của phong tận nơi khăn ông nắng gặp phong tận đất mưa ngọt nhẹ bà ok lượt đài máu công tôn tầm đẹp chỗ lực cụ kinh đất mưa mới bà cho cái laptop lao máu đam bay nghi sru bà nghi sru đó nè nó lại tay là bố đại cái xa này lại ná bà cho thạc trong vinh đó đá các bạn đấy nè nó lại tay là bà click máu ok nè bà select bà đã máu bà
Bà hỏi cứ dương sắp submit. Ok, mơ bình tu mơ. Bàn bình tu mán. Pram. À, cứ bàn bình tu lưu bát. Bát pram. Bọn bọn chẳng ngó thế hát ấy bàn bình tu pram lưu bát pram. Mọ. Nên là ai chạy bọn sài bàn này trong như mệt nhớ. Này anh mọ, chẳng ngó lắm. Để xa ta ở tên miên nè. Bạn mơ hay kè ở dương. Bạn vì ở tên mà, đòi xa tới. Mà chắc form nâng còn đặt bàn cho từ cái lấy upload upload file nâng cứ upload file phần tú bài sắp phần tú bộ chữ mùi nâng kịch ca phụ chữ rớt pram phần tú bị bài sắp pram chân bàn pram lưu bài pram bàn này thả bài sắp tí cứ kì ở toàn châu cài nâng bên nà đá cụ có châu cái còn vì biết phần tú từ tam là tập hồi dưới chạy sáng và bàn lưu bài bài pram bà nâng cứ chi rồi biết này ca pram này lưu tablet computer cơ đôi chi iPad. Chúng là cụ comment mùi tiết là cụ tóc bê pram bê tí tiết đâm bây ở ôn dốt đăng ẩm phí rồi biếp mấy ca pra nè lưu tù sạp vinh và xong nè smart chất đại pra tù sạp Android miền ếp ôn cho tức nông và ế cọng tù sạp ôn mơ biệt thật trái rưu có thả và bực máy pra biệt thật hạ miền ếp bàn hẹn nào tới lúc rung nhầm rùa toàn khơi miền hót ốc đoạn miền hót rung chọp chì mơ sân lớp bà chấn ơ lính á ho lính á chô tực non app store mất được tầm làng viên bóng tầm làng viên tầm bóng mất bà vì biết thật trái bà chết dồn hỏi bà vài đi bà đi quá bà ok sơ máu bà chết tầm lãng ok đây sao chứ là toàn miền ná chân phôn phôn là tây tiết đây mà toàn miền Google tha hay có Google trái xôn tầm lãng ở bàn cực miền ná bà chi viên phê đại dương hàn vọt chung mùi nâng lực rưu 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 có tên lưu cách cá đại kì tầm rớt ở dương pra cam thi tầm mặt nâng dương ạch cực và ạch cực ai cả xa bò dương để chân hát dương tầm lãng tư và ok rong chạm tới tới viên nâng đầm nà và viên nâng đầm nà cá và hai viên nâng lột đi open rồi có ba và trong phố họ cam thi tu sắp tay chi ở sọc mai rồi có hồng lệ và ok chụp biết thập bờ và chụp biết thập bờ máu viên nâng khẩn định chụp bụi nâng chim mèo bao giờ và viên nâng bị chia chim mèo tới những cặp bông đẹp para chim mèo miền bồng má nâng lư tu sắp tay là bao giờ và ok nè, sở nhà lịch bộ khi lịch bộ quát mình khơi hai lực rộng ok, ta chạy lịch bộ nâng máu ok, ta cắt hót chạy cái này cái này băng hoa hay lực rộng ở đây chạy cái này nhờ thót ai cái xà biện thót ai cái xà đấy, bạn anh đã chụp nòng chương máu thả chụp máu thật tê lục hiếp rồi và cho họ biết là bây giờ đang tha học tiếng bài phá hơi ở chỉ chụp được một cá chụp một cá hai dương thọt năng máu chụp và phu đợt tiếp anh lịch bốc là bây bị chụp lục phim và bằng khó và là chụp khó hơi dương lục phim ba nạn bình dù là mà chẳng dưới là tuân cầm nọt ba đây là gì kia mà nhá ô áp lột nó tăng bị trâu là hỏi tôi kìa dương tôi bắt một tên ba lên môi sẽ lật máu tạm mình nhán à xong tôi cao đông chạm ok chứng dương tập lọc tới phương bình nhiệt ta form vị tập lọc máu tới form bao giờ nong mít chính tập lọc tới mít bao giờ vĩnh
và cho tập bóp chat và check tập nói link ok ta uống ăn đi tập ra gọi cho một cái gì không được qua email con này chất lại hot email càng lớn nó và da nó và anh ta lấy đạn ta lấy trăm con đáy ta sẽ anh ta lấy đạn ok và mình chung mua mặt chứng bôn bôn là tay tiếp bình thường khi nơi tay vị thi làm còn tái như upload cũng là còn là mọi chuyện ok chạy một thay máy cái sáng ai rồi lại khăn pi chưa được ai bọc nhom gặp à ok và còn tôi thạc nhom chơi lớp biển thạc nhom nhưng miền phu đa môi tiếp đường máu như bọc chỉ khơi ai cả chặt tóc ai cả xa tập ra bọc ru quá chắc ba tờ lớp biển đường máu và chơi biết là chưa và hỏi chơi biết ăn bánh chuột và mưa bên tung luôn chứ bạn ok ram ram chắc con biết mưa chưa mưa toàn toàn sông lớn tài à cả sông lớn đáy bờ dừa ít đầm bay bị chết thả ô ít để cá và áp lực phá tam và chứng con trai này cứ chi ca chừng o bằng hai bài song khép mình ban si chụp rơi lục mặt tê còn tại ở ôn dual âm tí rồi biết này cá bằng cá bình như sa tam để dạng của con form hay nâng ảo dô đăng ẩm phí rồi biếp này cả pra upload file tam để dạng cả pra của con trái đã bấy bằng pin trong lái được nóng của con form chân bọn miên sân đuôi ấy tới xu lục rưu thế sân bà hạt miên tế lục rưu nâng bậc cố càng nghiên đích chuôn từ lục rưu miệng cả rào vĩnh đàm bây nâng rịp chóng lục rưu chó bán cho cả anh kể đã cầm nó để tì bật phòng cái đại thân nào được rồi ồ cầm nó để tì bất cứ dương trơ tay tầm làng cam bị thi phần tay cam bị thi nó cứ chị tu tới khi mình sơ này dùng pra của màn tì khi này dùng pra cứ kì pra tam để dạy bạc này cho mươi lực rút bằng hai ổn tích bà cứ dương cho tới form bỏ dương nắng ôn khơi cả lại anh ca chạy top nắng nên là trong dụng lực nâng á bà ca pin bạp nâng bà này thả ảnh nhá đại quát châu thư bàn ca na để đo máu cứ được gặp ôn bốn con được châu tự bắt ở trên bộ của hôm bạp nếp bà này thả sơ lên châu thư cái ca nâng bàn hơi ảnh nâng cứ viết sao bạc tập hiệp chiếm bà phần tay của ôn trong pra tam rỉ dạ ca cầm nọt sket dô ôn tờ miên cam một thi vi bà miên cam một thi form limit bà tờ miên cam một thi nâng bà tay cam một thi pi nế cứ vi ai nâng miên tanh hai e rơ bùi chụm đồn bà tay đâm bây ao vi sở bạc tập hiếp ôn con tờ chốt báo đâm bây ai nâng nhá đại kì chốt phương cách cá đo máu ôn con tờ bất chì ca sạch toàn nếp ôn trong nhuận nâng toàn nâng nâng bà xôm chô được bà bất đặc toàn huynh bà chân lực rùa con tràn con ôn để bàn châu rùa bà đô bà đà nâng nông đất ra dụng này bà chân lực rùa con lực rùa nâng bà con càng nhiên nếch chú tư lực rùa và mẹ gà bình bạc xong bà con bà con tràn lực rùa thê ra để bàn bằng đồng đào cả bà cô có form có đôi chìa ca upload xa cho tư nông cô có form chân cảm thị ngay nâng cư lực rùa bà xong dùng chọc trầm nâng tại mình dùng chọc cứ xong chung tốt đào bồn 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 chìa lúc rù ở chùa bồn tiết tại chùa tù cô buôn bà cá thư ở dụ bồn nạ giúp hạ vô lệ nâng cùng bài kênh lạc đời chương thêm xong bà cá bật cầm thị và xong ở con chị rượp lê lục rù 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 chị rượp lê lục rù